Bafethu Linda Xasheka oyi-head of i-HR yase-EMPD namhlanje nge-12 kaDisemba 2025 kuthiwa ususpendiwe. Phofu this is after ke lanto babo kuthiwa bebeprotectana no-Brigadier Julius Mkhwanazi kulanto la EMPD. So ususpendiwe namhlanje phofu ke elandela u-head of illegal naye wasuspendwa uKemi BR. Phansi kwabantu babo kuthiwa bebeprotectana nala Brigadier Julius Mkhwanazi. U-Imogen Mashazo city manager ke ngokumaqhuzu ukuprotectana no-Brigadier Julius Mkhwanazi. I-SARS apha evekini kuvele amahimimi yoba ithi imfuna apha. This is after I think bafuna ukuchecka i-wealth yakhe into yoba imali ngabe uyithatha phi because ikhona into engathi i-lifestyle yakhe nje isezingeni eliphezulu. So i-SARS kuthiwa ithi ifuna ukumngenela. So by the look of things wonke nje umuntu o-implicated pha is currently facing the music. Kona noma bangathi imadlanga commission i-findings zayo azibhindi but umsebenzi wayo siyasiubona kancinci kancinci. Talking about uKate Matlala khona apha evekini ninzi into enzeke kule veki beke kwavela kwi-newspaper into yoba i-Medicare la company yakhe i-Medicare ibinye occupy ispace I think i-Main Lane Towers if not mistaken, so baya evictwa iyagxothwa because of i-9 payment. So andikho sure ke noba ngumcimbi womnotho awusekho umnotho okanye ngenzeka i-account zakhe bazifrizile since eseKhosi Mampuru prison uKate Matlala ke ngoku. Kona xa befuna la EMPD basengayiklina bethanda befuna isengalunga yona, and then ekulungeni kwayo baphume kuyo bangene komnye umasipala balungise omnye, baphume kuwo bangene komnye nabantu beSouth Africa isengalunga xa bengathanda nje xa bengafuna nje bona country yethu le. Breaking news, the city of Ekurhuleni has placed its head of human resources, Breaking news, the city of Ekurhuleni has placed its head of human resources, Linda Xasheka, on precautionary suspension. The city says the move is aimed at protecting internal processes as investigations continue. It emerged at the Madlanga Commission of Inquiry that Xasheka was allegedly reluctant to initiate suspension proceedings against EMPD Deputy Chief Julius Mkhwanazi. Now, that was over allegations that he fitted blue lights used by law enforcement in private vehicles belonging to controversial businessman Vusumuzi Kate Matlala.